Hei, minun nimi on Kristiin Lehtsaar. Mä olen 17-aastainen ja mä elän Tallinnassa koos oma ema, kassi, koera ning kaladega. Loomult ma olen aus, kohusetundlik ning sõprade sõnutsiga järjekindel ja töökas. Enne rääkima hakkamist hakkasin hoopis laulma, mis tõttu tegelen peamiselt muusikaga, kuid ka näitlemine on üks mu suur kiri. Soovin 2020-21 õppeaasta veeta USA's vahetusõpilasena. Selleks inspireerisid mind kolm mu sõbrannat. Kaks, kellest neist on selle julgustüki juba läbinud ja kolmas, kes on seda praegu läbimas. Nende eeskujul astusin ka esimesed sammud vahetusõpilaseks olemise poole. USA-s ning tekitada huvi meie väikse riigi vastu. Mu vahetusaasta maksumuseks on ligi 10 000 eurot, mille jaoks käin juba viimased 2 aastat kooli kõrvalt tööl. Kuid ainuüksi sellest ei piisa mu vahetusaasta tasumiseks, mistõttu otsin ka toetajaid ning proovin ära tänavamuusiku elukutse. Kuid stipendiumi saamine aitaks mind ka väga suuresti oma hulljulge unistuse poole.